Te o tātou talo. Whaafitai lava le nei vai ngole. Laso mo lo lof mo lo wanga le leitama. Mātou talo le mano le nganga pa ia. Fio mai le nganga pa ia e ta i mea umalava. Whapale ina oi le vi inga. Ia ona oi e solo mātou wale. I mana mātou whaola e ole ma mala awai. Ameni. Whatalo fa suafa mana malo i e sugeri solo tātou wale. I mana tātou whaola. Penga te whaelangi ma so stafo mwhaina mo mweli le tātou polo kalame le nei Afiafi e leanga le lei o le atua whatalo whai wompa anga le tātou ainga i e leanga le lei ma le pa i le atua mo oe ma i tātou umalava alo le whatalo fo le tātou whalewale se le global kingdom ma ilanga fo le whatalo fo le RCTV Hallelujah, ona ole anga le leisi si ese ole atua iana au ona whafoina por kalame te itasi e mori le itu ma lea tafa. Hallelujah, ole lalolang. Ia le anga le ole atua e maisi si o tātou watu no upele o Samoa. Vi ia le anga le ole atua whatalo whaupenga ta whailangi. Hallelujah, ile ainga ole whatotua balo le soifua. Olo palasi si wanga la ititi. Il taimi nei o le tau Samoa le plus na iwanga. Mi ele li o lo o ye ile. Matango fie o le atua whasusuina le lo po le tau e matango fie manu iai oe po le tau le taiao, po le tau le auli, po le tau le Afiafi, po o wanga momua, po o wanga muli muli. Ia le anga le o le atua ile nei vaenga o le aso. Hallelujah. Tatou whaso le nei Afiafi. Le tatou te tilo lama. Hallelujah. I tu langa o le tātou wawa i atu ma le tātou sā vali atu i le kirisimasi, le vai aso le kirisimasi. Ia ina ia whaamalo sia ai lo soifua au auna malo uola au auna. Tātou te wa ai atu i le awhionga pa ia le atua mana na whaatonu fola au. E winga i mea umai aona e soifua ma o uola ma tā sā vali ai. Ia vi ia le li. O le au ma le tusia teu te nome o le tusi muli le amo se ia il tusia mose muli le ia te utel nome. Hallelujah. Il mata mua au no fai upu ono te fia mai na fai upu ale ono te au mai e fai foi ma fe au tau moli o nei Afiafi na fetalai mai e ova lo tātou atua ia te i tātou i horepa ua whapea mai ua lewa lo o tono nofo i le nei maunga. Fetalai mai e ova ia te i tātou a o tātou iai i horepa ua lewa ona o tātou no nofo i le nei maunga. Vi ia le ali. Praise God. Tala noa i le tusi a te utel nome o le tusi e lima lea a mose o le tusi o tūla fono. E whapea se whaamatalanga e winga i le te utel nome o te utel nome o le aumainga whaalua o le tūla fono. The second reading or second giving of the laws. Hallelujah. O le aumainga whaalua lea o le tūla fono. Ua toe whaitau le tūla fono a le atua ia Israel. Hallelujah. Vi ia le li. To e lua ma yaso o le nui. I to tonu o le nui o le folfolanga. 2 more weeks then Israel entered the promised land. To e lua na ma yaso ia to e lea. Hallelujah. Wa fa se fulu tausanga. I le taimi tonu a le tusi lea. Le fai upule tonu. Hallelujah. Praise God. O i le tausanga e whanga fulu, whai pu e tolu. O le masina e tasi le se fulu ma le tasi. A le masina le fulu kasi a ole. A le tausanga le fast fulu. Ma tau lia fast fulu tausanga le whaasavari el nu. Toi whaafo i el nu. Leo tau nu tonu a le masina le fulu tasi le toi lua ma yaso mana yaso. Lea e tāpena ele nu e enter le promised land. Ai oti loa mose. Na umalona tala noa mose ma toi whaitau tusi. O ti loa mose. O le aso mua o lona masina. O na whai atu ai leo mose i le whanaunga Israelu i mea umalava.
ma polo ai mai ai ova ia te ia e whai atu ia te ilatou. Ole teu te nome ole toe fola ina e ese le tupulanga le ua fola iai le tala lelei. Ua oti umatangata sa ngai mai ai kupito ma sori o lato vai ai kupito se i vanga na i o sua makalepo o lo soifua maola. A o tangata lava na ngai mai ai kupito pe 4 miliona. Ua oti umatangata ile polkalame ele atu. A o ila toulana a mata fana nau mai le ala. Le ua tai fast fulu tausanga. Hallelujah. Praise God. Ola mai pe falua falima pole matua na o tangata. Praise God. Hallelujah. Po le fast fulu tausanga ile falua fatolu fa di ia le ali. Tangata la ia lena toe na fana nau ile ala. Le ua toe fai tau wai le ua toe fola ai tala lele. A le folanga mua le tala lele na fola i lalo le maunga o Horepa. I ia le li. Horepa o le maunga le o Sinai, o le laulata le o Sinai, o le tafa o le maunga o Sinai. O Sinai lama. A o lona ingoa lea na faa ingoa ai. Hallelujah. Tele mea na tutupu isa tai e mosele le papa. Ile mele ta ua Horepa. Vi ia le li. Fo mai wa lemba o na utono nofo i lalo le nei maunga. Praise God. O le foi upule le tau. O le sila le atua i le sabalinga. O le umi o na ngai mai. Hallelujah. Umi o na whaasavali. Praise God. O le nuku e whaiwhaianga le nuku. O le nuku e whaimanatu le nuku. O le nuku e tau mui le nuku. Ia mea mai ia tātou tilo i ai. I le nei tau sanga ma le tātou sāwalinga tele le au whaimanatu. Tele le au tau mui. Toe au nai vai aso tātou o le aso whaapitoa mo le kirisimasi. Le ua whai tau le tusi. Toe au nai taimi o le nuku. O i le kolosi le yoritana. Ia mau o atu ai i le nuku o le folanga. Vi ia le ali. E le leile atua i taimi umalau. A le ua mai fe au e le tangata o mos. Wa leva o na utono. Wa leva nkau kako wo. Wa leva nkau kako pastelo. Wa tele o tātou. Tele na nofo. Tele in tātou whaiwhaianga. Tele ina o tātou whatamala. O le umi ua leva o na utono nofo i lalo le nei maunga. Hallelujah. Si whawhonga mai. Ele tala lea e whaipule ono. Praise God. Ua leva lo o utono nofo i le nei maunga. Praise God. Ele au maia ele atualo na nuku e o mai e nofo i o ma nofo i Horepa. Hallelujah. Ole mana onga leo le atua e o mai e o i le nuu o le folanga e promised land. Na ia fola ina i ona ta maunga ta ina ia whai mo le nuu o Israel e whai. Ngai whapena le soifuanga o i tātou. I le whaola tanga le atua o lo tātou savavali ai nei mo tātou tutua. Wa leba na whai se stauna whai se suinga. Wa le o steimi e toi nofo i tangata. Wa leo te steimi e whaatalitali e il tangata. Wa leo steimi e whaiwhaianga il soifua mo lo tātou wola. Aia, wa ta tau o na tātou whatau nuu. Leo wa lata mai lei ungo le nei tau sanga. Hallelujah. Praise God. Aolo wa aia pea. Hallelujah. Awhai o isi whaatamala. Awhai o yeini mea o misi. Wa ta tau na ue toe nofo. O le tala altu sipe ua leba o na utono nofo ila. O le nuku e tauna o ilunga le maunga. O le vaai ale ale nuku tele na no nofo ila la laulata. E fo i mai mose. Hallelujah. Ma papa ma au tu la fono. Lea na toe. Lea na alu mose au mai. Wa sui me fai al nuku. Te iloa e umilona e nofo.
umi lona e fata malama e fa mimi e topu lo fa la lave le ai lo se maftanga va vala lata male nganga pa ia ilo tato taimi le tato te ele ai lo se maftanga va vala lata male nganga pa ia le ai lo tato fa lata ile fa le tonu lo male savalinga ngape lo le fo launga le fa na wale tu to se anga fa ai ule nei tau sanga tatou savali atu malo tatou mafo wa ese fo ime wo tatou mafo fau ia ile kirisimasi po oni de saufa ia po oni reunion fata singa po ni fau falenga oni saufa fa ia wani tulanga wa fua fau faleno se ngalwe praise God awana I faile awala te nofo ai le me maulalo no fo ai tatou lalo le mo le mana onga ia e lunga le maunga ia tatou wo I le maunga tatou te va ai I manuia o le atua fasanga e o mata I maunga o tala ia le fai pese e peru e fasanga e o mata I maunga e o mai ai lo fe soani o lo fe soani mai ya Yehova tatou te loa o fe soani uma ya te oe hallelujah to mai ele nganga pa e mai pe o le sau mai ceremony to lunga maunga o Siona wa feta la Yehova o yeila na famanu ya te o famanu yanga na le atu o lo sa ili ile maunga mo te imose le ba ai atu I se ata wana I loa atu solo tu mose fa solo tu mose ele o alu mose anga ilalo la alu anga ilunga ai va ai mose ole afile me ole tilo mose ole malama ole afi au anga ipea mose hallelujah praise God ole tangata tausinio fi now hallelujah fi ai po le Halloween ole mele ua te I mose I le ba ai le afi mu sai ua te I mose I le ba ai se afi ma tautia e ba ai se la au hallelujah e mu le afi ai le fa umatia praise God ni ele fa pena va ai le au so ile taimina tilo ai le au so ile afe au pito aluma ele no le au so pe o mele tatou te fa ua leva o no to no foi le o se o mele nga mo le ngofo alu le sil to lu ole si alu le sil abales alu le sil afino le sto e alu wartanga ta ilo na fine fa pena me mulilua fa me wa siva wa faita anga hallelujah o na anga ma me uma lava aisea wa leva na no foi semea wa tauna fai sau savalinga fai se fainga ia te oe. Make a move in your life and my life and everyone's life. Wa tauna fai se ngā yoinga. I ele to ale ano no fo. Ele yo mai ano no fo I horepa. Ma mao ale me I horepa. Ma le me I le nu o le folanga. O le mana onga o le atua tu ilunga e savali. A ele savali. A ele ngā yoi. Ele ngā yoi mai ile atua. Ele ngā yoi le malama lama o le atua ilunga o le nu. I ele. Lata mose va ai mose e ai ole afi malela au e mumu ai le fa umatia le la au e vatu ai mata ala o le la au hallelujah ai puna mai ai le afi praise God te lo le atale na vai ai le au e tangata ilunga ile va ai le feo ai o tangata ile va ai le feo ai o le au so Fewa I ole au apostolo a o lau faiva afi e tau mai ai oka o le afi le saba bali e tangata. Ai le isi tangata e whaumatia e le isi tangata e mu e wa ai atu. Na o whaamanuianga ma le tau tala mai le manu malo, tau tala mai le malosi, tau tala mai le ola. Tau tala mai le whaau unga le atua. E mau e peru o le atua o e peru o le atua I maunga. Le fa pe ai ta vita e fa sanga e o mata I maunga e o mai ai lo ufisoasoa.
Mo o te mina o mai ele nu e fau fale le atua ina o toi fo I mai le nu le tawhianga fitus furu tausanga. Le fitus furu tausanga. Ua whaatonu e le tupu o Peresia sa iu tae toi fo I mai e. Fau le fale o le atua. Ua mai fai e vanga. Pea al mele na tupu I horepa. Ua mai nofo nofo. Ua mai eva. Fai ale fale o le tangata ia. Fai a me mana o le tangata ia. Ua le fai a se ngā ruenga. Hallelujah, fa mai le o le profeta o Hakai. Se I o tau mafau I o tau wala ma mea ia o tau fai. O tau fai o tau fale au le leima o tau fale tā I le papa. A le fale o le atua o tau whaata mala I ai. O tau le fai le ngā ruenga sa o tau o mai e fai. E iailas foi upul nai whape ai Hakai mata o mua fai upu e valu. O lea o mai e o I le maunga e tā mai ai la au e whau ai fale. O mai e o I le maunga e tā mai la au e whau ai fale. Fai se ngā luenga. Fai se whaingai au ale nofo nofo. Vi ia lele. Ai ngō le atua. Praise God wa leba no tātou no nofo. Pei o le toi whaamarosi au le am. Hallelujah. Ale toi ina o mose I le no. Mea sa iai sa nofo nofo Israelu o mai e sa vavali Israelu o mai e o mea umalama na tusi le tula fono o apolo kalame umana whaatonu mai e le atua le ua toi fola le ua toi whaatonu tonu folau I le toi lua mai aso o Timose ai kolosi loa e le nuu Hallelujah le vai tafe o Ioritana mo le nuu o le folanga wala talata mai le ungol nei tau sanga. Hallelujah. Ya elo staimine ya te ta ua ta te halai, ta te malolosi ai, e toi a matai, e toi fuatai ai la ta savalinga. Hallelujah. Praise God. Ina ua wha malosi mai le upo le atua, sa o nofo, sa o whaata mala, sa o wha mi e, sa o le manatu mamafa, lo wa inga. Dea inga o le whaatotua. Tama mateine o atali'i ma fafine o le atua o le tala al tusia Roma e taitai e le anganga o le atua a o I lato umai whana nau mai le atua e taitai e le anganga pai o atali'i ma fafine o le atua e taitai e le anganga pai mana ia fe au mai mo lemba nofo lemba ta nofo tau sanga atoa o le mea e tasi la tate nofo ai lea e nofo ai le istangata tauna fai se whaingo, tauna ngai oi, o ame tauna wha ma ite ma wha ngai oi o le tala noa mai lea nganga pa ia, ua tauna tātou wha malosi ai. Ina ia o tātou malolosi, a o tātou sauni e wha wheiloa I le Kirisimas, ai le ngata I lea o le tausanga fau. O leu tātou sāmali o le Kirisimas, leu tātou sāmali ai o ata o le Kirisimas. A leu ato e whaamanatu mai le upua le atua, hallelujah. E le ta tauna tā nofo. E le ta tauna umin tā nofo I semea. Hallelujah, ea, fai se whainga I mea he tau ona tātou tūma tā sāma vali ai. Hallelujah, a o tā vaa ai atu le fotua I mai o le unga o le tausanga. Ni ele, te iloa oe. Ele nofo le ali o nei lalolangi. E makua pisi solo satani. So o se mea I kua o lo fale ka milo I lo fale so e se awala I ate oe. Halu I lau maluenga e ka milo aku e ui mai istangata pe ababa e tua matua ma mafa tele le whaau unga na I ate oe. O le mana unga le ia tā inu le whaau unga I tā e ele le whaau unga. Le whau unga lena bawa ai ia eskielu. Na fua e eskielu le vai. E fua atu ua ngata I ona tapu vai. O tapu vai. Wa te I eskielu le toe savali atu mai toe fua. E fua atu o I tuli vai. E toe fua atu o I sulu ngā titi. E toi fua atu wa au ta malo o tangata atu e ma o mia ia ta sa vavali le whau unga ia ta a au ma ta tofu ma ta e ele
Haleluia ina ia whaamalosia i tawa aua ne iai se ama no lo leanga. Te lo na ia te ole pule male mana. Te lo le pule le tala noa i tangata winga ia Yesu Keriso. Atala noa Yesu se mea e ofsole. Ele ai se tangata ua ufaalongo iai pe ore tala noa tangata lea. Ole tala noa tangata ua iai le pule. Ole pule ale atua le tala noa. Wafo ina ole atua e mawhai ai ona ta ofi. Hallelujah. Na ole atua e malolo ai le maa. Ile ba inga le atanga. Na ole atua. Hallelujah. Praise God. E pupula ai ta waso. Na ole atua e tuli ai te moni ole pule le mai le atua. E whaalongo ia ia nganga le. Aua te ia Yesu Keriso. O ke ili mai ia Yesu. Whai mai tala ta sole. Le tau tala are tangata. O le tau tala la bare tangata. Wa ia ile pule. Tau tala ile pule. Ngā re kau kala. Ku ilunga le kaka pipiri. Na ar tau tala pupula ma le tau aso. O a mea umana te whaia ke mongi e whele lei solo. Tuli i fafo. Aia oe. E te ilo le pulele watu ina mai ia te ita o le mafo angare ke mua o satan. Te ilo le mafo anga nao le keva solo maka. Wa kuku ma mao mai. E pala lasi ni mano a nganga fasala vei o taftafa. Ai le tai tai wale kai mai a oe. A ola ina e mauti no ai sea. Langa ole le awane e nofo umi se bea. Awane e nofo. Awane e fata mala. Hallelujah. Awa e te mata moe. Hallelujah. Aya tatu la il fe awale atua wa ta falongo wa lemba na e nofo ina. Wa lemba na e nofo i. Wa lema na ona tātou nofo. Aya, ta tauna whaise ngai o inga. Ta tauna sa mawali, wa lema tu umaile nu o le wholafolanga. Le woto nofo i. Ele i kai ako ua oi o. Vi ia le li. Te loa i te mu satani i so se mea o fia sau. Ai sea, leanga o le suafo i Yesu Keriso. O le suafo o le pule. Ua foa ina mai ia te ha, ua foa ina ia te oi. O i lato umai fatua tua i le suafo o Yesu. Ao i lato uma natalia o ia. Ma fatua tua i lona suafo. Na watu ia i lea manuia, ma lea manuia. Oka, pukai. O le ale maua e ta ua, le manuia lea. Ona ua ta nofo. Wa lemba ona tano nofo i lalo le maua. Hallelujah. Ai a whaita te whaonga ina ma le tatau le upua le atua. Hallelujah. Awane i tue whapea mai wa lemba aya. La e te ngā ioi i taimi mo ole tangata o le ola. O oe ole tangata o le manuia. Le savalia peteru so staimi le whaonga ai peteru. E la foia le ata. Malo lo le tangata. Keilu e malo lo le kangaka. Ile va ia ku ia ngaru e ngala e fai. Fa sona ka ngaka la ele ka ngaka le la sole. Ele malo lor tangata. La le fo sa vali atu malanga. La le fo sa vali aku malanga ofe. Pe va ia tu e saumani a fo i olo faiva. Nei tangata sole. Ele bakiva. Ele kausu ea sanga mea ai waku i a ho o fo ingari u ka sau au fai sau o kalo ka amu ai a fai fo o tafatafa o le fale te ilo e malo lor tangata pe ava i au ngaru e ngana e fai. Hallelujah. Hele ngata fo au ngaru e ngalofa fe soso ni atu tufa atu fo wa i atu e malo lor tangata. O winga i o la foia o ata o lo wolanga malo wolanga le soifua au no tangata. E manuia ai le tangata. Ya ngor fina ngalo le tuele o le upu male ngutu. Har malos ngaluenga. O ngaluenga e fatino. Wa lefma ona no nofo. Ona uto no nofo i lalo le nei mauma. Tula ia
savavali mo to wat se savali loa nga yo mai le atua fa loa le atua le ala te anga ia ia le praise God hallelujah ni ia le tuli ya isolo e saulo tabita nga lue mai saulo lo na malosi hallelujah aya le anga ole ma ole bala au le atua il soifu ole au onga le ai e fua ia i mea uma. La le watu mai fo ilu ngole mauma. La le wa vala au mai. Apineru! O oe e se toa. La le wa moe. La le wa vai la hoki. Vai le moe. O le stangata o ina moea la datu ubai le mea vai la datu ubai le mea ai le ai ngai toe mai ale ai ngai le fai saka se toa e oe o oe o tangata o tauna oti te le vai fa leilo matai o oe o le au na fata mala ko apingifo le leo leo ka vika le leo ka kare le kau ki su ea kau a o saulo na nofua na lungo saulo na langona le leo langa le leo le na te tulia o le leo e leo oil watali tavita na tuina mai oil e tua ya te a ulaso nei hallelujah. Au pao ole oti ya te oe. Praise. Alale wo mai ngau mai e su ka ala wo mai ngo foi la. Ah. Pia no fatu ya te oe. Praise o nganga fa sala vei. Ole teimi tate ai lunga le maunga ele o lalo le maunga. Tate ba ai ai fa manu yanga le atu langa o ta ole ato le maunga ole ata ole mea fio ile atu tate sa ili le langi. Ile mea fio ai le sili ese e ala ile taita inga le nganga paia praise tate fa mua tate fa maua lunga ina le atua e ala ile vi inga mara tato vala au fa ne el swaf ole atua saule le atua e fa manuia ia te oe vi le Samoa lo ua tunu waleba na no folenu walema na tatauna o ia se vai le uko aka ko o fa se furu tau sanga to fe avea ia itato wele to aisia ngofo a fa yo fa fainga ta ya te oni mei haleluya o tasa uni atu mole Christmas e lang fa fainga ta no wa no fono wa faile maso wa failo malosi faile poto faile angava faile va inga tangata ia te orka ka malai ele popol haya lai matua e mafatia praise wa tauna faise ngai o inga wa taun tato ngai o ile mea lai fina ngalo ia ile tua fasa vali ai ngole to ele ngata ina fasa vali o fasa vali le fa nau fasa vali le to ro fasa vali le kalesia hallelujah ile mea fina ngalo au tato ti to fro tato ia yaso fi tawaso ti hallelujah tapena pena ile langi male ola e favavau ole atolo enter in ole promised land wa o mai time ni ile olo ngayoi solo beno facha to olo ngayoi satani so se awala e fa umati ai oi fa ya inai oi ia matu apa ngati ai oi ai so se temi tate tu tua ile unga ile pule male mana ile loto fa mawalalo male loto sala mo iluma ole atua va ma ayatu mata o tato wanganga ile deu fa maya o ilato uma natalia o ia mafa atua ilona suafa na ia vatu ia yo lemanuia ma lemanuia ta ua ilato o fa na ole atua praise God ni ia le waleba na no foilalo le mau waleba na no watauna o le no
ole mana onga fo ile orta chele me olo e mana o e tau fa tau nu ala nga le no o lea e te no o lea e tele o ngayo me lo o faistang praise God sta sa balinga ta tele o tu e fa tau nu le men tau mai ta sa vali luma hallelujah yele o tango mai le tu e fa ta amilo e fa se fu tau sanga ai le tangata na mai ai kupito le o toe o le tupulanga fou a new generation o le tupulanga yo so ya iloa ya o ya tato lo o tato o le tupulanga fou o tato o le new generation and this generation is the ending of everything o le tupulanga le umai meu fe mai Yesu ele ma vai le tupulanga nei o le tupulanga Yesu e o mai lo tato taimi o le tupulanga Yosua Jesus generation bi ia le ina ia fa malo sia ai o e fa malo sia ia o fa malo sia i tato wale von tato no foi lalo le nei mama praise God bala o mai vita vatu le fangu baile ma vatu le tao bale hallelujah mai lungo le mama ia le tele tala i maunga ese a talo fai sa ilinga o le atua moni popa ala po le atua fa mai o sua tau te falo to loto lua i manatu e lua se iafea tau te falo to loto lua i manatu e lua se iafea na me anai maua me mo le atua e mo tupua le atua na lima ia ai le faina mino ngifo na vai atu ama pepese ai la na pa wala le pepese ai ala tu wala tu ele ai se me praise God Israelu le aingo le atua le fa na le atua o mai le tu aso ni ia le mai sa valinga la le savali atua nga ilungo le maunga o Moria le savalinga la le savali atua i tabita na savali ai apero amo o tato ilo le tala e winga le savalinga i lunga le maunga na tali mai ai le atua na tau ai apero amo le tamao le fato tua la lu to e savali atua i tabita ma le ulu o Koriata ma le ulu o le Filistia o le ulu o le ti Apolo o le ulu o Satani e whapena mea umaiatita la le savali atu maia la le anga inga i atu i lunga o Yerusalema i le maunga o Moria hallelujah na le wa eli le pu ai tu ai le ulu lo wainga ni ia le ali ele no fonofo e alu lunga le maunga i le manu malo hallelujah savali le me i le maunga hallelujah o le atua o Israel o le atua o maunga pai mai tala Filistia o tatou faia ina ona o tatou tau lunga le maunga a tatou wo i lalo le banu tatou wo i lalo se launga tasi se i tatou fusu ai male nu ulea ai o atu le o le atua o mea uma le atua o oe le atua o le atua o Israel o le atua e malie ai o tatou mana o i mea le lei o lona fina ngalo le ia te i tatou au a tatou te nofo nofo tatou wanga i mai le maunga tatou wane i le maunga hallelujah o le ata o le fasanga o tatou loto ta tala o tatou loto hallelujah tatou wama i atu i le hao o maia le nganga pa ia i le ataimi ma le ataimi maia o tatou si tia le suafa manu malo le atua le tama le atua le alo le atua le nganga pa ia wa leba o no tonu nofo praise God fatoa umma tu aba ailana na laa e lumor tamalo a fasioti le tamalo o Mose a se kono le tupu hallelujah o sa amori ma oko le tupu vasana o ui o Moapi o tangata mata utia ia toi titia hallelujah o toi tangata ia na totoe hallelujah ele au anaki praise ka tangata maua lunga e fasinga ta aya ele ia se faita un ole pelu o tamalo ale tamalo Mose vi ia le praise God ona
lo ngai yoi taimi uma le wa tu ile no au le no foi au tate no foi au tai ile unga le nei tausanga wani me o e pa polokala meina bala au ile langi bala au ile atua haleluya ai au e te nofo au e te fa mai paipa haleluya ia ai ba ai ile atua mana fa manu yang au wa oe malo ainga wa oe malau fana wa oe mala ekalesia ha o se nganga foi haleluya fa manuia yo tafa ole upune ale atua nei afiafi tatou tulai mo tatou wani te io tatou sopo ia hatu le mea ua feta lai mai ai le atua tatou savali atu mo le 𝚗𝚗𝚙𝚢𝚒𝚑𝚡 haleluya nga ia tu ile tausanga fo o me o lo tatou tau foi tatou te la sia ile fai ungole nei tausanga ua to o seanga ona tatou ba ai lea o le fa manatuina o le 𝚗𝚗𝚙𝚢𝚒 haleluya o le as tatou ba ai nga o le as tatou ba ai haleluya mo tatou tilo o ani me o fa fitauli o ani me o fa faingata la nga le ute no foi le o faisa unga yo inga ai ona tatou nga yo ia on tatou fa sa mali tatou ina io tatou ia ile malo si anga o fo ina mai ele nganga pa ia lena malo losi ia ile au so lena malo losi ia ile au apostolo lena ambe ile tala lele ua o lava inu ese o ma itulu inga e pe on tatou ia ia il manuia o le atua o mea umana fatonu mai le langi e ala ia ke riso Yesu praise and maua o tole mana pe a fio mai le nganga pa ia o le nganga pa ia hallelujah na fatali ile nu praise God fatali ile au apostolo hallelujah ele inofo le au apostolo hallelujah sa faila lato ngaluenga sa tu ile muri papanga o le talo o le anapongi se fulu aso ele tele ni yaso ai ba ai fa manu yanga le palas i mai le nganga pa ia pe o tato fa longo fa mai o le afi o lau fai va afi na fate i ai i lato uma Jerusalema hallelujah o eno nofo Jerusalema ia ona taimi sa matua fate ia i lato o nisi sa tawemu o nisi sa fai upu awa o le winga le aya o le matineia le launga le tamalo o Petero hallelujah e increase tangata o le whaaunga launga tolu afe tangata launga lima afe tangata sa vali atu e ta talo i teimi uma malo lo le tangata mafatia i le malu fape na whamnianga le atua le tate ba ai atu ina ua tatu lai au ua tate nofo ai ai tatu la ua whamanuia mai ke riso ia te oe whamanuia mai ia te ue ala o ina mai o le nganga pa ia le pule ma le mana tate au onai ta ma whamanuia Samoa i le nei vaenga o le sabalinga au tangata whamanuia lo ua tunu whamanuia taitai o lo ua tunu whamanuia so se vaenga au nai au warta utuaina fungale malo company business o tonu e kalesia ai le ngata ile o ati na e to tonu hallelujah wa fio anga malala fanga whamanuia le ia ia o mato whalongolongo le ia hallelujah ila upu fola mai le nei afiafi whamanuia le alu la utala le lei ona o Yesu amen amen to God be the glory forever and ever amen.
masi